Amar Rupsing babure, President APCYA, tare mane request gurim, te relocation bisoye hoyekkani hoda holong. Thank you, Krishna sir. Te jai hok, ecche amar uposthit man bola ebo General Secretary Sritimoy Midu, te amar social activist Kriti Akka, te iyot amar man bola Jyotipuror gamro Jibon Krishna Akka, te amar APCYA-r advisor cum founder Sri Krishna Jyoti, Krishna sir, te amar iyot uposthit aro social leader, public leader, intellectual, jara jara eccho, tomare ju ju janenei. Te mui ecche ei debate-tanot especially mui ei debate-tan nimontron dong, jehetu gelle 12 tarigot Zoom meeting je JAC Chief Minister loi, Miot je Sarkar Aapke Dwar, siyot je tara Chief Minister oi milana poredi tara je 12 tarigot je Zoom meeting ragiyon ekkan public-ore update dibatte, se Zoom meeting-ot ami join gocchi, join gurinei mui hoyekkani question gocchong, se bole Dangu Arunjite te sibe bile broadcast guribak Zoom meeting-o hoye, kintu ami question gorana karone tara jehetu answer di nwaron, kintu sei Zoom meeting-or je record gocche de, siyeni ebo song publish no gore. Te aro so jokke mui question gocchong, question gurinei te hoyede, "Rupsing, tui do tore suna jiye tui dai no dagos. Let's come and debate face to face, ami buji hoda hoi." Jar phole so ama je question ani gocche, se question ani satisfactory answer no pana gurige mui loge loge sade sade tarare JAC-r leadership, tara je tinjon sejjoner je lead gorodon, Chakma issue bo long pending issue, kemine tole no thebong ar. Ar ei dhoronor dialogue baji gurinei te je hoye, te mui loge loge nimontron dilung. Dile JAC leadership jiguni agon, ejo ami face to face debate guri, dudh ka dudh, pani ka pani hok. Karon ami public-ore hoi bola ami sigunei mane misleading guri dong. Te misleading goranattun better tara je hon, Delhi wala sittun mane manuchunore fear mongering gorodon, misleading gorodon. Te ami je land survey ugure, relocation ugure je hodani hoye, sini public ore tara gumra gorodon, because we are not in the ground. Ami ground ot no thana guri ge, but ami do ground ot ecche amare face to face debate no goro. Unfortunate, mui jokke nimontron dong open dibotte, te Dangu Ranjan Hakku, te mane hi hoi, mor open debate tan accept gocche, te tara hoyonge mui Facebook ot accept gocche, accept gurinei mui welcome dong, te welcome dinei mui tara venue gan time an janei hoyong, te siyen already fix oye janeyong, kintu te unfortunately te mane tara team loi ecche ei debate ot ebar tara dorelak. Hitte dorelak, se karonan 12 tarik Zoom meeting ot je question ani gocche, se question aniyo satisfactory answer nei, open end answer. Hono mane tarar initiative nei. Te second, ekko long pending issue, thik 61 year olo Chakma Hajong issue. He, se 61 year Chakma Hajong issue bo resolve guribatte jene ekkan dangor rally gurilak. Te se dangor rally nanan prokar tara dialogue, kobita. Kintu more ekjon manje hoyede, ei rally bo poredi Suhas uncle-or bile Arunachalot abar sej obo, khotom obo. Karon Chakma Hajong issue bo solve obatte jar after rally. Te mui do most welcome dong, thik age. Aseng ole do mane hi oi, ami welcome guri, karon je je pare, te mane somajor ham gurok, ami Chakma issue bo solve ole oi. But tarar activities, tarar gotibidini je ami look after guri elong ba sei agi, Bekkune gode gode tumi suni ago. Public-e idu Arunachal idu ami Chakmagun ekkan jinis ami critical analysis-an ami guri nw parana gudige ei je ei tara misleading propaganda sur gocche gurinei je Chakmagunore digibar chesta gorodon, se jinissan buji nw patton. Hitte? Mui hitte ei debate-tan ragiyong? Ei debate-tan ragiyonge olode jahate dudh ka dudh, pani ka pani oi jai para. Ei je jinissanot question gurinei, 12 tarigot se question gurinei tara di nw paron, se jinissanot. Te mui relocation-o hoda hitte hong? Ei je mui ekka guri background anim, hitte background anim dongor, 2011 sal 3 tarik December mas, JAC-e illegal census-o ugure te mane date-to emon ode 3 tarik December mas 2011 sal. Siyot tara illegal census-an lekkonde Supreme Court-e direction hona illegal hona porjonto tara mane welcome gocchon. Te se 2011-ot ei je Drishyamuni bekkune sino. Te nije hoide jodi ami Muslim nai, document dikhao bole se nei dikhai. He? Sob chesta gocchon mane Chakmagunore relocate guribatte. Delhi-ttun ami gola phadi phadi porjonto ami ei jinissan bondo gurilong. Mane Suasangkulor darai PM Prime Minister office-ottun mane hiye illegal census, je racial discrimination ekkan tag lagenei, sen ami bondo guri pacchi. Se 2011 man bola Honorable Chief Minister Pema Khandu 15 August-ot enei te hoyegi Chakmagunore hiye relocate gora obo gurinei. Te se 2011-ot karon sen hoyegi de olode hitte ui 2019-ot Amit Shah Itanagarot ene tara already relocation provision accept gocchon. Te siyenot se 2011-ot ei siyot guri nw paron, jehetu sen illegal census, aro hi oi, racial discrimination tag laginei tara guri nw paron, kintu se program-o ei je JAC-e iyot ene, ei je niyot tara elaki. Ama question-an olode hi oi, tumi ekko jat represent goror. Jat represent gurile mane tomar collective je mane decision hi obo hi no obo, siyenor tomar ekko strategy bana dorkar. Kintu mui tomare ekkan udahoron dong. Referendum rally gane dayenot gocchon, long pending issue bile ses obo. Ekkore mane long pending issue, final resolution. Bekkune dekko tumi social media-t. Kintu se referendum rally-bot jara jara jeyon, se referendum rally-bot jene holakke ST demand gurilak, PRC demand gurilak. Te jedukkun nahi rally-bot jeyon, jattun jattun pijor orong, tumi hobor po nahi je rally-bot mane ST demand gora jebo gurinei? Tara bile hobor no pan. Jar phole hi oi, ecche JAC leadership-e, ecche amar neighboring tribe-unore hi oi, tarar mane ekdom mane hi oi, tara right-ani dilute oi jebo gurinei se dore tara reaction dilak, condemn gurilak. Te seno poredi tara CM boi milila, Meo CM boi milinei, kintu se CM boi milana poredi tara je alochona gocchon, CM boyo milon, tara bapponne ami ekkan mane circular di, 7 tarigot milon, 8 tarigot mane ekkan meeting rageyon. Bodoi 2019-ot je Amit Shah Diwali gift dibar elo, Diwali gift peyon di iyot, muiyo elung Josnapuro mondirot. Te se Diwali gift-an je elo, siyen je mane hi oi relocation proof oye. Ei loge sen, Meot mililakkoi 8 tarigot tara meeting gondi, in case judi Pema Khandu judi ene press media judi no hodogi, amar je mane hi oi, ba JAC loi docche 11 bo organization milinei ekko bek egottor oyon, jehetu Changma unor long pending issue solve obatte jar. Te siyen mane hi oi, jehetu Arunachal ekkan tribal state, senotte idu permanently settle gora no obo, settle guri no pari, te senotte kuch logo ko bahar settle karayenge. Te se meeting-or update-tan mane degi. Hintu se 8 tarigot je esi, se jinissan misleading guri no paregi. Se 8 tarigot judi CM-e judi no hodagi, ui ego 2019-ot je Chief Minister-e ei Amit Shah je Diwali gift dibo hoyegi, se dhoronor gurinei mane iye misleading statement dilakkun di. Tumiyo 12 tarigot ole, ar ami bidire jodi 12 tarigor meeting-ot tumi je CM oi millo, CM e je statement an degi, te tumi hitte CM e statement degi di, sen hitte tumi counter di nw paror, condemn nw goror hitte? Te tara honde e bekkani aro condemn guri nw pare. Thik age, condemn nw gorona. Amar problem nei, condemn gora nw pore. Kintu CM ore tumi nomro bhabe, judi tumi relocation, judi JAC e judi relocation accept nw gorede oi, May-or meeting anot judi accept nw gorede, judi relocation an judi accept nw gorede oi, tahole CM or statement jen nahi de, siyen do tumi condemn nw gurinei, nomro bhabe politely ei hodagan hoi paron tara je, bile sir, amar do siyen mane je 35 minute ami mane boitok hoda hoye, siyen do relocation o hoda noi, jehetu siyen tor mane personal ba political statement oi pare. Kintu na, JAC e se statement ami hona porjonto yo, ecche 7 tarik, ecche hoi tarik olo? Ecche olode 19 tarik. 7 tarik, 19 tarik hoi din bidi gele obo statement ni. Te bap-bei ma-bon lok, goda public ore mui iyen hoi mui sange. Tara jodi relocation accept no goronde oi, tahole tara ejo situation clarify no goron CM statement. Whereas tara mane hodonne tumi thik themagan statement no suno, dole dale no so. Te bad bagi manuchune Hindi no bujon nahi, na bana bana JAC leadership o, leadership e Hindi bujede. Sen do Dayun Topsho, Aurangzeb e te clear guri Hindi di translate guri ligi de, muiyo puri de siyen tomare. Dayun Topsho, ei, iyen mui print out guri anjong. Te likkede, themagan likkede, तो सरकार की ओर से मैंने कहा है, क्योंकि यहाँ पे आना शेड्यूल ट्राइब का जमीन है, यहाँ पे परमानेंटली सभी को हम लोग रख नहीं पाएंगे। हम लोग अभी उसका एलिमिनेशन करके कुछ वे आउट हम लोग करेंगे और कुछ लोगों को हम लोग out of state भी सेटल करेंगे। ये ब्रॉडली मैंने कहा है। अभी उस दिशा में पॉलिसीज किस प्रकार से बनाना है, वो अभी बनाना होगा भारत सरकार के साथ में बात बैठ के। Te sen manje no bujon nai. Karon tat mane themagan do sapa sapa se meeting anot bujine hoye. Jen alochona oye, sen do te press media. Te thik age, press media mane, press briefing mane electronic media to oye. Sen do print media do ecche, print media do, print media do ecche iye. Tar orthat mane siyen already it is proof. Relocation already tarare proposal den, siyen JAC accept gocche. Te JAC why he is misleading? Tara hodonne land survey gano hoda. Land survey. Tumi jodi tomar leadership ani dol odo, tomar leadership ani jodi genuine odo, tomar leadership ani jodi ecche tumi jodi tomar leadership ani tumi feel guri patta, ami 65,000 Chakma Arunachalot agi. Ekko hodo sele ekko je balukko jat, begottun ami bej agi. Te se power an tumi analysis guri no pacchi. Gurinei tumi hi oi land survey gan accept gurila. Land survey kahani gan mui hi oi guri guri. Tara jodi leadership an jodi bari hottak, tara jodi tara monot jodi hajor no thele ecche jodi tanot election tara. Tara hajor age hinette tara hi oi ei land survey gan accept gottonne karon an hitte. Arunachal sorkare jokke Itanagar Home Minister-e jokke meeting dakke, Chakma-unore dakke nai hoi jabe. Dakki? No dage. Te ei Chakma-gun stakeholder noi? E Chakma Hajong issue jokke Chakma stakeholder bo. Te Changlagun meeting-ot dakki? No dage do. Bek CDSU-une dakke, Chakma-une no dage. That means, ekko democracy country je sorkar obo, ami je stakeholder amare confidence no loye gurinei sorkare je ekkan policy nejar, senor je te mane hi policy adopt gore, amare ami hobor no pei sen, senore accept gorana is a blunder mistake. JAC leader-unor olode sen ekkan blunder mistake. Hitte tui leadership gorotte Chakma jat bajabatte noi. Tui jonogonor opinion, jonogone hi obak, tor dara ecche head hajar manuj, mane hi oi, dugot puribak, se sindegan tui no goror. Tomar jodi leadership doromor otte do, Ami hi hoidi, tomar dhoromor ortho do tumi hoi parlan, somoy lobar nan, tomar porik buddhi nei. Senotte tomar leadership pani enne de. Porik buddhi nei hine te tumi hoi no paro. Bile sir, jehetu ami tor policy gan, tor objective an ami hobor no pei, because tui mane no dagoj. Amare tui Itanagar-ot no dagoj, Changlang meeting-ot no dagoj, tui amare confident no loye. Ami, whereas ami main stakeholder, amare confident no loye guri amar objective, tor objective an mane iye ami hobor no pei, jehetu ami senore cooperate guri no paribong. Tara nije mui iyot bohut iyot public leader agon. Public leader-ottun mui ecche gurutto 15-20 din mui interaction gorongor one to one. Public leader-une hodonne JAC jedok bar meeting gocche jeyon, sedok bar mane iye public-une ser bagottun tin bag manje hoyon je land survey gan mane Changma-unotte gan ami support no guri. Tobuyo illo guri jene mane hi oi, Ranjan loi mane MLA worker Ranjan aro bile Onato Pindix, tara mane land survey gan cooperate goron, more public-e huli. Suruatot Arunjit toi mane hi oi Mohendro mane oppose land survey gan. Kintu poredi tara jebode ecchon, karon bek tengar hoda. Te tui suruatot judi land survey gan judi tui hobor pacche sen ara harap Arunjit aro Mohendro sare, then tui hitte support gurili? Tor intellectual property di, tor analysis jador proti, tor je patriotism or jador proti, nationalism or je jat hotte jat premi hoda hor tumi. Siyen bhuli gelo. Then land survey is a part of relocation. Ei enumeration census, ei je illegal census, biometric census, ini olode relocation-or part ekkan. Te ei je relocation-or part, tara jabotturi specific data-gan nigile no pariba. Jabotturi ei jinissani tara bibhinno nang dinei illegal census-ot tuli tuli enumeration census oye goi. Te se mane hi oi, land survey-an support gurinei ikkunu tara hi oi, tara hi holak, Changlang DC du gelak, DC du geleyo tara no pelakkoi, je manuccho Arunjite relocation an ekkan golden opportunity hoi pare, sibe ei Changma jador leader obo nahi? Mane tumi mudobor hoda hoi jani niye mane iye leader se noi do. Tor intellectual tui je jador proti Chakma jatore hottoman hoj paj. Karon itte illegal census once mane tara suru guri pacchon, enumeration census suru guri pacchon. Se census suru guri palle bad baki jara jara document ani babor spelling mistake, mar spelling mistake, te hi oi jara document puri diye goi, illegal hoi diye, te sigunor hi obo? Arunjite ei ye iyen already print out guri anyon, ar already manje degiyon ei ar WhatsApp-o message. Tumi hoi pariba already ami tomar jodi proyojon oi ami Facebook-ottun ekkan secrecy karone mane se je amar beibo mane dhomki hai bili, pressure hai bili, te amare request gurinei ami sen mane hi hoi delete guri di ai. Tomar jodi hador mon no thele, te tumi ei message-ani hitte lega WhatsApp-ot, kuch log illegal mane hi? Tumi ama nijo Changma jattore tumi iri mari heba, sur gurinei. Se karone do tumi ecche brigade-ot no ejo de. Hole mane te mono dukko gona guni ho. Bhai, tomar leadership pani do ami honodin tomare mane hona mana gocchi, hiyo mane public-e mana no goron, amiyo mana no guri. Je asire no oibo. Tomar eto edamen, ami Delhi-ttun je land survey ganor consequences hi obo hone, Mohendro loi mane hi oi Arunjit tumi baji sari neyo, je mane land survey gan tumi samo gurila. Eto edamen, tumi se hodani sunile mane hi oi, Suhas Angulo hoda tumi sunile ba ta hoda mani ba public-kune hoda, uyo Suhas Angulo hoda mani badon. What is this? Te tomare tumi mui ekkan hoda hong. Dangu Arunjit, Ranjan, aro Mohendro. Tomar different tumi huno. Tumi je somajo dokkun mane leader goror, long standing issue goror. Ecche Chakma Hajong issue goror 61 year obo. Last Mohendro sir-e do ecche hoi bojor duri guriye der, 30 bojor age tun duri te mane iye Changma issue-bot already te hobor pai. Whereas mui jittur hobor pang, Ranjan Roy mane hi oi Arijit de. Tara ecche 15-20 bojor duri hi oi tara Changma social work guri etton. Kintu tara leadership-o under-e ei jabot Chakma-guno hi ekkan leadership, hi ekkan tara leadership-o under-e hi ekkan achievement anno no jade. Na vote odhikar ecche, na ecche 1996 judgment an ecche, 2015-ot judgment ecche, na hi ama 2015-ot je illegal census, mane, ILP no lage. Hai jodi masini anjon tara. Sadharon mote tarar achievement ani. Because of ecche mui bole iyot to ajang bole hoda, manje hobak. Jiyen thak thak. Tar somajor Arunachalo somajor tar contribution age. Manuchun ek dagi gom no pan, sotto jinissan hitte accept guri no paror. Hitte tar 1996-or unfortunately te jodi NHRC jodi ham no gotto, 1994 Chakma-une je ghor jala heyo, te siyeni ghor jala heyo ne siyeni te unfortunately NHRC no gotto, NHRC Chakma-une hotte ne gelun, no gelun de. Te jar phole hi oi ecche Chakmagun, se 1996 judgment clause number 5-ot already ekkan direct mane age, Chakmagun jabot guri Chakmagunor citizenship application mane process noi, tabot porjonto tarare AAPSU pressure-ot eviction guri no pariba, karon life and liberty hoda ele sorkare paramilitary force dinei te protection dibe. Ei hodagan land survey guribar agedi hene puri guri. Helle jodi ei land survey je guri diye lo, land survey guri jana poredi dor outcome an do obo. Te land survey ganot Mohendro Babu hotte, te land survey an bile gocchon na, kintu signature no goron gamro gune. What is this leadership? Tui hon jamana dagor technology jug, tor signature gora no pore. Tui gele to video goror, to video goror. Eh? Tor jodi se analysis an jodi elo di oi, thinking analysis an tor jodi se no di oi, tui leadership hi goror tale? Te mo hodagan olode, ei je ei sobabo tarare dibede bakke di olode, dud ka dud, manuchunore hodobar tumi guriba. Arijit-e je hoye hi, land survey gan bile golden opportunity. Information confidential, higher authority tun confidential information onusare ei je amar je Suganala, Silong Pahar, Modokkonala, ei jinissani, ei jagani je Siang ekkan dam or Arunachalot, siyot je mane hi oi, 12gan adam, mane 12gan adamot je manuchun displace odon, se manuchunore idu bojeballe ekkan mane hi oi, siyan je confidential secret, mane confident hobor ekkan nindegi. Tumi ei leadership ani gorotte, land survey gan tumi je support gotto, tumi jodi no gurida, tumi jodi tomar leadership ani hoda, gaonburogunore tumi ei jinissan porjonto sigei di no paro. Arijit-e bile hoda lagile de gaonburogun ei resign dona. Mane hi oi, land survey an no guribo. Siyen hina iye tarika. Jehetu gaonburogune tara complain de land survey gan, bile ami jehetu ami EAC office-ot jete, ADC office-ot jete, amare tara mane, amar ekkan pressure, amar ekkan iye age. Te sorkarottun ami ekkan iye pebong ba amare ADC dagi mane gom no pebak, se dore gore. Hintu tara ei hodagan sigei di no paron tara leadership-o. Jai hok, te gaonburogunore do iyen sigei di paron. Bile sir, te ami do somajor adamor ekko ami olonge murubbi. Somaje amare baneye, public-kune ban. Public-e amare mane hi oi, land survey an compare ta guri te sabo guri batte amare hodon. Te tore gom pedi ami, tore gom pedi ami sabo guri, hintu tui amare adamottun baje mari jei nei, public-e amare mare gele gom. Se hodan baje dile olo public-ore. Tumi se hodan baje no dila, de gaonburogunore appeal goron. Te APCSU, Arunachal Pradesh Chakma Student Union, je rally bo nahi land survey ganor biruddhe guribar elo, mui nije 3 din dhori tulone hoda hoyong tara loi. Hintu hotat gurinei rede rede tara decision pallelak, land survey gan unde guri mane coverage guri lakko. Se dogola hondi, se dhoronor leadership to tumi pariba. Ei hodagan tumi gaonburogunore appeal gora na elo. Bile ei dhoronor baje do public-kunore. Public-e, "Sir, tomar do higher authority-tun already order ecche, tumi guri diba." tumi guri nejo, ami support guri no paro public-e. Hintu ek dagi manje siyot golden opportunity degedon. Te public-e iyen monot rageyo, iyen honodin puri no pelando. Je manuccho land survey is a part of relocation, siyen jodi golden opportunity hobar age oi, tengatte salen public-e bekkune already siyen monot rageyo. Iyen mone ragiyo, tomar leadership bekkune sei agon. Ecche tumi ei debate-ot ei no parode yo, tumi lekko de. Ei muhurtot bile Arijit-e more request hoye de, ei muhurtot bile relocation ugure alochona noi. Ta uni si gocche guri relocation guri de Changma ugure. Te hotte alochona guribo. Jonosonye hobor nw pebak, jonota hobor nw pebak, public-e hobor nw pebak. Tumi accept guri ecche boi sen prove oye, ikkunu mane se relocation-o hoda ani tumi mane iye sen alochona guribatte doro. Jar phole tumi ecche debate-an nw ela. Tumi ju, ami mui ecche iye dongor anytime tumi jokke jokke free o, JACP, CCR khetro jure jur gocche, reformation gocche, sen leadership-ore hotte. Tumi jokke jokke free o, mui ecche challenge dinei hotte tomar di. Tomar jodi mono bidire hajor no thele, jokke jokke free o amare debate-ot dago, debate-ot buji, dudh ka dudh, pani ka pani ho. Se dhoronor leadership no dibo, osur gocche gurinei. Iyen challenge obo hotte, karon jar ami 2019 je New Census-anor mane relocation-or je pro mane iye, karon more Mizoramottun bare bare update dedon manuchchune. Mohendro sir-e CM boi 7 tarigot New Milana pore BJP bare bare bohut bar meeting gocche. Hotte CM-e bile hoyede, gelle bar Itanagarot Amit Shah ecche de lokke hoda ecche. Te Dilip Kumar loi Drishyam guri bile attulo. Te siyen ole CM-e bile hotte, wahan pe to mane iya relocation ka already propose kiya hua hai, relocation ke liye. Siyen ole bile Mohendro Babu bile hotte, igun ekkere mada dumi ela Drishyam guri loi mane iye Dilip Kumare. Mora dijon lokke bare bare update dilo. Te tumi se hisabe bhabi so, je jare ami Drishyam guri je ami birod gocchi, relocation census-ano, siyen bai hola tumi se hisabe. 2011-ot tara hiya relocate guribar siyen illegal census guri, ei hola te se jinissan guribar sadon. Tumi se jar phole se ei topic-tun dene ami iyot CM, land survey, restoration, RPC, te jara jara hono mane hi hoi, ei topic-kun debe, tara ene se mane jobab nei tara. Jobab dele publicly addressing gore dek tara. Mone mone. Bana jonosongkya degatte leadership dikhaba gurinei bile manuj ekjon amar public mandate age. Public mandate age de sele jat tumi mare bile no pariba de. Hoda hoi jano, mane misleading guri jano, senotte manuchchune ejon de tomai di. Ami jehetu sotto hodagan no hoi, ei sotto hodagan pudi hobe 2021 salot je relocation proposal oye, se sotto hodagan pudi hobe je ei holatte mane iye manuchchune hobor padon BJP guri hole bicche jan. Te, te mane tin tola, tin tola holo gi. Te JAC leadership ani hon dhoronor leadership mui do buji nw parong. Mohendro sir-e hon di siyen bile ekkan political statement. Bhai, hodo jone ekkan mane hi hoy, Pema Khandu tinbar, tinbar, 2021, 2023, 2023. Te aro ei hola, tin tola, tin tola je Changma-unore relocation hoda je hologi. Siyen je tumi lightly lo, goda Changma-une. Te sini tomar leadership nai. Lightly lotte mane you are accepting the relocation. Ar na hole tumi conduct guri 11 bojor tumi Pema Khandu statement ano ite tumi counter no do. Te mui ekkan hobar sang aro. JAC constituent member, Drishyamuni is no longer of JAC member. Je Drishyamuni jodi sorkar akke duar 7 tarikh je CM uni londo. Drishyamuni bolte ikko All India Chakma Student Union-or president. Eh? Te te hi JAC member na ikko. Te hene la olo, that means Drishyamuni je 11 salot je holongoan latti age. Te ei hola botte de holongoan already BJP lokkun agon, Mohendro Babu mane te mane iye BJP locche oda. Tara bile mada loi elak. Te se mada loi elak, sibere tui mane sibe thik gore de. That means tomar je sal age, tomar mane hajor age. Tumi public moddhe thagile sure. Toma allegation ani tumi ekbar hiyai ekbar doro, toma allegation ani tumi clear no goro. Te tomar jodi se jinissan no thele malen, te habor no thele malen, te tumi hitte ecche debate-an hitte no ela? Tumi ami hotte thik age. Noi do tomar somoy de pare, ami again hoi, ei topic sune ugure tomar je CM-o loge, tumi je land survey goccho, siyanore, ei je debate guribatte ami public-ot already agi. Ar tumi jodi debate no goro ba tomar je statement tomar ekhono moton nei, tahole tumi mane already relocation accept goccho. Bana electronic media noi, press media de official. CM-o, te live nile no obo. Te mui aro lagile je question age sen hoi, ittu mui mo hodagani dide dide aro mui hoi.